Bæði liði voru taplaust þegar komið að toppslagnum í Garðabæ í kvöld en Þór K.A. hafði unnið alla sína leiki og sat á toppnum með 18 stig, 2 stigum undan Stjörnunni sem tapaði sínum 1 stigum í sumar með jafntefli gegn IBF í Vestmannaeyjum. Stjarnan gat því komist upp fyrir Þór K.A. með sigri í kvöld og leikurinn fór vel af stað fyrir heimakonur því hinn 17 ára Agla María Albertsdóttir kom Stjörnunni yfir með góðu skoti strax á 3. mínútu. Á 37. mínútu átti Anna Rakel Pétursdóttir sendingu á Mexikóan Söndru Mayor sem náði flottum snúningi og jafnaði metin fyrir gestina að norðan. Á 45. mínútu átti Landa Söndru Natalia Gómez skot af löngu færi sem fór yfir Gemmu Fey í marki Stjörnunar og Natalia kom Þór K.A. þannig yfir með síðustu snertingu fyrir áleiks og norðankonur leiddu í leikhléi 2-1. Natalia sýndi svo aftur spyrnu getu sína þegar hún átti stórkostlega aukaspyrnu af ríflega 30 metra færi en boltinn hafnaði þversláni og það hann fór hann út fyrir marklínuna. Hulda Ósk Jónsdóttir var þó vel á verði og hún smellhitti boltan og kom Þór K.A. í 3-1. Fyrirliðin Katrín Ásbjörnsdóttir var nálægt því að minnka muninn fyrir Stjörnuna seint í leiknum en hörku skot hennar small í þversláni. Lokatölur urðu 3-1 fyrir Þór K.A. En Halldór Jón Sigurðsson, sem tók við liðinu fyrir tímabilið, hefur nú stýrt Þór K.A. til sigurs í 7 fyrstu leikjum Íslandsmótsins. Svona framhaldi, eins og segir, fullt hús stiga, það sér einhvern veginn ekki fyrir endan á þessu, ætli ég bara taka þetta all the way, fullt hús? Já, ég meina það engin ástæða til annars, við bara reynum það og svo bara sjá hvað gerist, en við stefnum á það klárlega, við sagði að það fyrsta vildur sem fór í fyrirmót, ætlum við vinna alla leiki og hinga til fyrir að gengja ágætlega, þannig að við höldum bara það.